E instrumento ei ta hopi importante den kualkier demokrasia, pasobra na final di dia nos mes ta gobièrnu, dus lei tambe ta duna e instrumento den nos man pa nos eksigí di nos gobièrnu un sierto nivel di transparensia i un sierto nivel di ta habrí pa duna kuenta i rason pa ku su desishonnan. Den e kaso aki, pa ken tur e kurso aki ta bai ta, ki dia, kon por inskribí? Sí. Djasabra awor, 26 di febrüari, e ta kuminsá 4 or, 4 or te ku 6, den Terramar Museum Boneiru, dus meimei den playa den Kas van de Reis nos ta hasié. E kurso ta grátis. E ta enfoká eigenlijk riba siudadano aktivo. Por ta ku bo ta traha den un organisashon di bario òf bo ta traha pa un NGO òf bo ta siudadano miembro di un partido, bo ta un boluntario kualkier kaminda, bo ta traha ku mucha, ku naturalesa. Dus e hendenan eigenlijk ku no den nan trabou, no ta traha den un kompania, no tin, ban bisa, e akseso via nan doño di trabou na e tipo di informashon ei. E hendenan ku eigenlijk ta karga nos komunidat ta enfoká riba nan. Dus mi ta invitá kordialmente tur hende ku ta interesá den e tópiko ei pa bini djasabra. Mester inskribí sí pasobra e espasio den Terramar Museum ta limitá. Danki pa bo tempu. Di nada, tabata un plaser. Masha danki.